Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'd. Jamaah sekalian, pemirsa PIB TV rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita akan melanjutkan bahasan kita pada serial Mutiara Kisah Para Penuntut Ilmu. Pada video kali ini kita akan mengupas kisah satu ulama dari madhab Syafi'i, yaitu Imam An-Nawawi. Nama beliau adalah Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi. Nama An-Nawawi disandarkan dari desa tempat beliau dilahirkan, yaitu desa Nawa. Beliau dilahirkan pada tahun 631 Hijriyah di desa Nawa di kota Damaskus. Imam An-Nawawi, dari penelitian, dari hasil bacaan yang saya baca dari beberapa kitab, ada satu hal yang luar biasa yang patut untuk kita ketahui bersama tentang bagaimana teladan beliau tatkala menjadi seorang penuntut ilmu. Salah satu luar biasa yang ada pada diri beliau, keteladannya yang luar biasa tatkala beliau menjadi seorang thalabul ilmi, adalah betapa hormatnya beliau dan betapa khidmatnya beliau kepada guru-gurunya tatkala beliau menuntut ilmu. Jadi beliau termasuk salah seorang ulama yang terkenal begitu menghormati gurunya dan banyak berkhidmat kepada gurunya. Dalam suatu kisah, beliau pernah diundang makan oleh salah seorang guru beliau pada jamuan makan. Namun beliau meminta uzur kepada gurunya. Beliau tidak dapat menghadiri jamuan makan tersebut dengan satu alasan yang beliau tidak sampaikan kepada gurunya. Dan akhirnya beliau pun tidak mendatangi undangan tersebut. Maka sahabat-sahabat beliau pun menanyakan kepada Imam An-Nawawi, "Wahai An-Nawawi, kenapa engkau tidak menghadiri undangan dari guru kita? Padahal beliau mengundang kau untuk makan." Apa kata Imam An-Nawawi? "Sesungguhnya aku ingin hadir dan makan bersama beliau. Namun saya takut tatkala nanti di meja makan, ketika kita makan bersama, beliau menginginkan satu suapan makanan yang ada di meja. Namun sebelum beliau mengambil dan memakannya, saya mendahului beliau untuk mengambil dan memakannya. Sehingga dengan tidak sengaja saya memakan makanan yang sebenarnya diinginkan oleh guru saya. Dan saya takut akan hal tersebut, maka saya tidak jadi menghadiri undangan jamuan makan dari guru kita." Subhanallah. Luar biasa bukan? Beliau menolak hadir di jamuan makan karena takut ketika di satu meja makanan ada makanan yang terbetik dalam diri guru beliau untuk mengambil dan memakannya, namun Imam An-Nawawi mendahului untuk mengambil dan memakannya. Beliau takut keberkahan dari ilmu gurunya akan hilang atas dasar hal tersebut. Di lain kesempatan juga dikisahkan beliau tatkala beliau ingin membaca di depan guru beliau atau menemui guru-guru beliau ketika beliau menuntut ilmu, maka beliau senantiasa bersedekah untuk khusus atas nama guru beliau. Jadi di jalan ketika beliau hendak menyimakkan hafalan beliau atau belajar bersama guru beliau, maka beliau akan bersedekah khusus untuk nama guru yang akan beliau belajar kepada beliau tersebut.
Selain itu, beliau juga senantiasa melafadzkan satu doa. Yang doa itu juga patut kita hafalkan dan senantiasa kita lafadzkan. Apa itu doanya? Allahumma astur aiba muallimi anni wa la tazhab barakat ilmihi minni. Allahumma astur aiba muallimi anni. Ya Allah, tutupilah aib kekurangan dari guru-guruku agar tidak nampak padaku. Dan jangan ada satupun orang yang menceritakan aib itu kepadaku. Wala tadhhab barakat ilmihi minni, dan jangan sampai engkau hilangkan keberkahan ilmu-ilmu dari guru-guruku atasku. Itulah doa yang senantiasa beliau panjatkan. Beliau begitu takut mendengar, melihat kekurangan dari gurunya, aib dari gurunya. Karena khawatir ketika beliau mendengar atau tahu aib dari guru beliau, maka akan menghilangkan rasa ta'azimnya, mengurangi rasa hormat beliau kepada gurunya. Dan beliau takut karena berkurangnya rasa hormatnya, berkurangnya rasa ta'zimnya beliau kepada gurunya, maka akan mengurangi juga keberkahan ilmu yang beliau dapatkan dari gurunya tersebut. Ma'asyiral muslimin, pemirsa PIB TV rahimani rahimakumullah, bisa Anda lihat akhlak beliau begitu luar biasa kepada gurunya. Maka tidak heran jika karya-karya beliau, ilmu-ilmu beliau tidak lekang oleh waktu. Sampai hari ini kita masih bisa membaca karya beliau, perkataan beliau masih diteladani oleh orang hingga saat ini, hingga hari ini. Itulah yang dinamakan keberkahan dalam ilmu. Dan itulah mungkin yang hari ini hilang nilai-nilai berkah keilmuan karena ta'zim dan khidmah kepada guru pada sistem pendidikan kita hari ini. Di mana hari ini guru-guru hanya dipandang sebagai pelayan pendidikan. Bukan diposisikan sebagai posisi paling tinggi dalam sistem keilmuan itu. Yang harus dihormati, harus disegani, harus dilayani. Sekarang tidak. Betapa banyak orang tua yang memprotes guru dari anak-anaknya, membicarakan keburukannya di belakangnya, bahkan membicarakan keburukan guru anaknya di depan anaknya. Bagaimana bisa ilmunya menjadi manfaat? Bagaimana bisa anaknya mendapatkan keberkahan dari ilmu gurunya? Tatkala kehormatan gurunya direndahkan di depan anaknya yang menuntut ilmu kepada gurunya tersebut. Padahal Nabi SAW bersabda, laisa minna, bukanlah golongan kami, tidak termasuk golongan kami. Man lam, barang siapa yang tidak dapat apa? Hormat kepada orang-orang yang lebih dewasa. Man lam yujil kabirona wala yarham saghirona, tidak hormat kepada orang-orang yang lebih tua, tidak sayang kepada orang-orang yang lebih muda, wala ya'lam li ulama'ina haqqahu wa lam ya'rif li ulama'ina haqqahu, dan dia tidak tahu hak-hak dari guru-gurunya, hak-hak daripada ulama, yaitu hak untuk dihormati, hak untuk dilayani, hak untuk dijaga kehormatannya, hak untuk dijaga aib-aibnya agar tidak tersebar. Ali radhiyallahu anhu, beliau mengatakan sesungguhnya ulama, guru kita itu punya banyak hak. Di antaranya adalah hak untuk kita mengucapkan salam tatkala dalam kondisi beliau duduk bersama orang banyak. Hak untuk kita bersikap khusus hormat kepada beliau tatkala beliau bersama orang banyak. Hak untuk kita tidak menunjuk ke arah beliau, kita duduk tepat di depan beliau. Hak untuk kita tidak meminta beliau untuk mengajari kita tatkala beliau dalam kondisi lelah. Hak untuk kita tidak memaksa datang kepada beliau tatkala beliau menolak untuk kita datang kepada beliau. Hak untuk kita tidak membicarakan keburukan orang lain di depan beliau, tidak membicarakan ada orang yang lebih alim daripada guru kita di depan beliau. Hak untuk juga tidak kita mengatakan bahwasannya di luar sana ada seorang ulama yang mempunyai pendapat berbeda dengan guru kita, dan banyak hal lainnya yang dikatakan oleh Ali bin Abi Thalib terkait dengan hak-hak guru kita, yang hari ini mungkin itu sudah banyak dilupakan oleh penuntut ilmu dan oleh orang tua para penuntut ilmu. Ali menutup dalam nasihatnya tersebut
posisikan guru kita sebagaimana pohon kurma yang senantiasa kita tunggu kapan jatuhnya kurma tersebut untuk kita nikmati, untuk kita dapat manfaatnya. Itulah apa yang beliau katakan yang terangkum dalam kitab yang dikarang oleh Ibnu Qudamah, yaitu Minhajul Qasidin. Ada hak-hak ulama, hak-hak guru yang harus kita berikan. Dan kata Rasulullah, bukan termasuk bagian dari kami orang yang tidak bisa menghormati orang yang lebih tua, menyayangi yang lebih muda, dan tidak tahu hak-hak gurunya. Dan jelas Imam An-Nawawi dari kisah yang telah kita simak bersama, beliau sangat tahu apa hak-hak dari guru beliau, maka keberkahan ilmu beliau dapat kita rasakan hingga hari ini. Jamaah sekalian, pemirsa PIB TV, rahimani rahimakumullah, begitu tadi ya, telah kita simak bersama kisah singkat Imam An-Nawawi, bagaimana beliau berkhidmat, bagaimana beliau sangat menghormati beliau. Maka jadikan itu pelajaran, jadikan itu teladan, jadikan anak-anak kita, anak-anak yang hormat kepada gurunya, berkhidmat kepada gurunya, dan jadilah kita orang tua yang menjaga hak-hak guru daripada anak-anak kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.